Yena, yena n'winyi wa hina, yena Xikwembu xa hina. Haleluya. Amen. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Ta sima risimu rin'wana hambi na swi kota ku yimbelela ku ta twa hi hikwala. Haleluya. Loko o za a nghenelela swa n'wina swi ta famba kahle. O za a nghenelela swa hina swi ta famba kahle. Swi ta famba kahle. Swa lavaya swi ta famba kahle. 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 Haleluya. Loko za ku nghenelela Xikwembu swi boheka ku famba kahle. Haleluya. Xikwembu i Xikwembu lexi nga tsandziwiki hi nchumu. I n'wamakota hinkwaswo. Haleluya. Handle ka ku dya nkarhi hi ta ya ritweni ra Xikwembu leri hi nga ta kota ku chavelela hi rona. A hi yeni hi ya pfula ka buku ya Exoda chapter 6 hi hlaya verse 6 Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Exoda chapter 6 hi hlaya verse 6. Hikwalaho, tivisa Vaisraele leswaku ndzi ri ka vona, Hi mina hosi Xikwembu, kutani ndzi ta mi humesa entirhweni wo tika, emintirhweni yo tika ya le Egipta, ndzi mi ponisa evuhlongweni bya kona, ndzi mi kutsula hi mintirho ya mina ya matimba ni ku avanyisa loku hlamarisaka. Haleluya. Xi ri, Hi mina hosi Xikwembu, kutani ndzi ta mi humesa emitirhweni yo tika ya le Egipta. Haleluya! Byela nga kusuhi na vona mi ku, Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Byela lava nga hala tlhelo mi ku, Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Haleluya! A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Ka hina loko hi ri vanhu, vanhu va tshama va mbombomelini ka swiyimo swo hambanahambana. Laha vuton'wini ku na swiyimo leswi swi ngo lava Xikwembu. Haleluya! Xiyimo lexi a xi hlangana na Vaisrayele a xi nga ha lavi vanhu, a xi lava Xikwembu hi xoxe ku Xikwembu xi va humesa. That's why Xikwembu lexiwani xi rhuma Muxe xi ku famba byela Vaisrayele leswaku ni ta va humesa emitirhweni yo tika ya le Egipta. Haleluya! A ni tivi ku n'wina mi le mitirhweni ya le kwini leyi nga ku mi tshikeleleni, leyi nga ku mi xaniseni, mara namuntlha ku na xitshembiso lexi ngo ni ta mi humesa emitirhweni yaleyo. Haleluya! Van'wani va mbombomelini eku chaveni, loko ri pela a va a va etleli ku na leswi va chavisaka ku na milorho leyi va yi lorhaka yi va chavisaka halleluya kambe ku na xikwembu eka madyambu ya namuntlha lexi promisaka lexi tshembisaka xi ku hi mina xikwembu xa ku humesa ni ta ku humesa emaxangwini ma lama mi hlanganaka na wona halleluya ni xikwembu lexi nga tsandziwiki hi nchumu ni xikwembu lexi nga hluriwiki hi nchumu ni xikwembu xa ku kota ku humesa halleluya va byele ku xikwembu xa mina xi ta mi humesa Byela lava nga hala tlhelo mi ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Va ka hina vanhu va mbombomelini eka swiyimo swo hambanahambana. Vanhu va mbombomelini ku chaveni. Haleluya. Ma tiva a ku ri na wanuna un'wani a ti akele xiyindlwana xexo xo saseka loko a heta ku xi ku xi aka ha i tlelile masiku mambirhi manharhu a ha ko sungula ku twa nga ku gudlugudlu le henhla a mbombomele kwini a ku chaveni loko ku gudlu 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 eyi swi gudluka gudluka va nga tleli mani va pfuka va ya n'angeni n'anga yi ku ha ni ta fika ni mi nyika munhu humesani 10,000 va fika va ku 10,000 bi hi leyi n'anga yi ku famba mi ya tirha so na so na so na so na so va fika va endla va endla va endla va endla loko va va tlela swi sungula va tlheleleka n'anga futhi futhi yi fika yi ku ha mi endlangi swona ni famba mi endle leswi mi nga mi byerisa swona va tlhela futhi loko va fika leswi ya mahlweni halleluya va za va tsutsumela kerekeni laha ku nga na xikwembu halleluya loko va fika va byela nandza wa hosi a ku ha a hi fambeni hi ya khandziya hi vona ko va na yini le henhla halleluya loko va ku i vo kuma ku ha lexo xo penda lexa ni misava o sava swa xikwembu xi va humesa kwalano xikwembu xa mina xi ta humesa. hi tshembeni Xikwembu ka swiyimo hinkwaswo. Xikwembu xi ta hi humesa. Haleluya. Nkulukumba lowu va ngo i Muxe a swi tiva ku humesiwa hi Xikwembu. Haleluya. Loko a ha tswariwa a ri n'wana a yi a ya cheliwa enambyeni wa Nayili. Haleluya. Laha a ku tele tingwenya, laha tingwenya a ti fanele ti n'wi phorha. Haleluya. Kwele ku tele tingwenya, Xikwembu xi rhumela n'wana Faro. N'wana Faro, Faro loyi yena a dlayetela vana lavatsongo, hi yena a nga ya a ya n'wi humesa nambyeni wa Nayili. That's why loko Xikwembu xi n'wi byela, xi ku famba byela Vaisrayele leswaku ni ta va humesa, a nga kanakani ku ya va byela. Haleluya. Leswaku ku na Xikwembu xa ku humesa. Va byele ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Hi khongela Xikwembu xa ku humesa va ka hina ka swiyimo swo hambanahambana leswi nga hlangana na swona. Mi nga voni vanhu ku va va tshamile swo va le ndzeni ka swiyimo. Va nida Xikwembu. Xikwembu xa ku kota yini na xa ku kota ku humesa. Va byeleni futhi ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Va ka hina hi n'wi vonile msana Daniel a ali ku khongela xifaniso a cheriwa kheleni ra misanana ra tinghala. Haleluya. Lava va hleketaka va hetini hi yena. Kambe Xikwembu lexi nga tsandziwiki hi nchumu xi pfala milomo ya tinghala xi n'wi humesa kheleni ra tinghala. Haleluya. Sweswo swo hi kombisa kahle ku Xikwembu lexi xa humesa. Haleluya. Kho twa ku Heroda a dlaya Yakobo. Loko a dlaya Yakobo, kho twa ku Vayuda va tsaka swinene. Loko va tsaka a ya khoma na Petro a n'wi nghenisa ekhotsweni. Haleluya. Loko a n'wi nghenisa ekhotsweni ivi se va khongela va n'wi khongelela va n'wi khongelela kho twa ku ntsumi ya Xikwembu yi humelela ku va na ku vonakala yi fika yi n'wi hlakahla yi ku pfuka u teka baji ra wena u mbala hi famba. Haleluya. A twa ingaku o lorha, a twa ingaku o va ku lorheni, a kha a swi tiva leswaku Yakobo i dlawini loko wo za i nghenisiwa laha wa dlawa. Kho twa ku loko va famba o tigedi to pfuleka hi toxe ku fika leyo hetelela yi fika yi pfuleka yi se va huma loko va fambile na mpfhuka nsumu yi n'wi sukela leswi a swo mi swi vona le timolweni mi vona nikisana yi pfuleka hi yoxe yi ku e a swi sungulangi namuntlha i nikisanani i thekinoloji ya Xikwembu. Haleluya. Va kombele ka Xikwembu loko xi humesa nkulukumba luya akhotsweni. Hi khongela Xikwembu xa ku humesa. Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Haleluya. Xikwembu lexi hi xi khongelaka xa swi kota ku humesa. A mi nge tshami ndzeni ka xiyimo xexo hi laha ku nga heriki. Hi ku n'wina mina Xikwembu xa ku kota ku humesa. Loko xi kote ku humesa Vaisrayele emaxangwini emintirhweni yo tika ya le Egipta, na n'wina xi ta mi humesa. Haleluya. Loko mi za mi pfumela ka xona, mi va Israyele in the spirit, mi va Israyele eximoyeni. Haleluya. Leswi vulaka na n'wina mi fanele ku humesiwa ka swiyimo leswi mi nga ka swona. Haleluya. Va ka hina hi khongela Xikwembu xa ku humesa. Swiyimo swi tele ngopfu. Haleluya. Ndzi tsundzuka siku rin'wana vanhu vanhu va ya kerekeni, ku na tikereke leti nga kona letiya to ya va dilivhariwa ya madimoni ma hlongoliwa vanhu va le ndzeni ka swiyimo va tsutsuma va ya va tele loko va fika le muprofeta wa Xikwembu a ku hinkwenu n'wina mi nga laha lava nga na swiyimo un'wana na un'wana a tsale xiyimo xa yena tsala xiyimo xa wena mi ta mi ta swi cheletela haleni a bawuleni va tsaletela swiyimo swa vona va ni vanhu va na swiyimo vanhu va lava ku huma bende ka swiyimo loko va tsaletelini va tsaletela swi nghena ndzeni ka bawulu se swi dungiwa se muprofeta wa Xikwembu va ku ha vanhu va vanhu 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 va mina mi nga vileli un'wana na un'wana a ta ta teka xikhikhani xa yena haleni se loko va fika va teka laya a ni va ta va na swiyimo swo tala swo tika loko a fika va teka loko a hlaya a kuma a nga kumanga xa yena munhu se a ku muprofeta a ku xexi i nga kuma a ni xa xi ku tekela ngopfu xiyimo lexi i nga kuma xona hi xona xa wena teka xona i famba na xona kaya va ni wena xiyimo xo tika va va tsutsuma va tlherisa swilo leswiya hinkwaswo hi ku se a va voni ku leswiya swa mina swa antswa. Haleluya! Loko vanhu va lava ku endla yini? Ku humesiwa va teka va tlherisetela hinkwaswo va ya cheletela laya va ka hina hambi ku ri mi ri ka xiyimo xexo tshembani Xikwembu hambi mi ri ka xiyimo xo tika ka njhani heyi vanhu hi nga va voni ku va hi va languta hi matihlo va sasekini va mbalini va va kahle loko ho famba hi ya hanya lava tshamaka kona hi ya va xiyaxiya hi ya twisisa ku va hanyisa ku yini ve le ndzeni ka swo tshikelela haleluya va le ndzeni ka maxangu yo hambanahambana mara hi khongela Xikwembu xa ku endla yini xa ku humesa va byeleni ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa va byeleni lava nga hala ka. left mi ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Xikwembu lexi xa humesa va ka hina. A hi khongele Xikwembu njhe, hi khongela Xikwembu xa ku humesa. Halleluya. Lava lava ka manganyi mo ndlula hi kona Xikwembu xi ta mi humesa. Halleluya. Xikwembu lexiwani xi ri hambi u nga hindza hi le ndzilweni a wu nga tshwi malanga ma ma nga ku hisi. Halleluya. Sweswo swi confirmiwa hi mani na? Shadrack Mshaka na Abednego va cheriwa kheleni ra ndzilo. Halleluya. Va cheriwa kheleni ra ndzilo va tshemba leswaku ha hi ko va hetini hi vona. Halleluya. Kambe Xikwembu lexi hanyaka, Yehovha wa matilo, Yehovha la nga tsandziwiki hi nchumu, Yehovha la nga hluriwiki hi nchumu, a va tsavula a va humesa va nga ri na ku nuha na musi na wun'we, hi ku a va khongela Xikwembu, a va tshemba Xikwembu xa ku kota ku humesa. Halleluya! Tshembani Xikwembu lexi va ka Manganyi, xi tshembeni mi ya mahlweni na xona, mi ku kwala hi nga kona ndzeni ka xiyimo xexi, hi na Xikwembu xa ku kota ku hi humesa, vutomi byi tlhela byi ya mahlweni, vutomi byi tlhela byi famba, hi ku Xikwembu xa hina xa swi kota ku humesa. Halleluya! A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Xikwembu Xikwembu xa ku humesa. Halleluya. Xitori xin'wana, endyangwini wun'wana a ku ri na nuna na nsati. Nuna na nsati loyiwani va nghena ka swiyimo vanhu, heyi byela mi nga kusuhana vo mi ku vanhu va nghena ka swiyimo, mi nga va voni ku mbala tisudu, vanhu va le ndzeni ka swiyimo. Halleluya. Nuna na nsati a ti nga hlamulani, to fika ka silent act, ti nga hlamulani. Nuna na nsati va ti hlamulani, ti tshama swin'we va nga ti hlamulani. Ma swi twisisa? Vanhu mi nga hlamulani munhu na nsati na Xikwembu xa ku humesa ku la ndzeni ka sweswo. Halleluya. Laha ndzeni ka xiyimo lexiya matangwela a ti endla yini loko se ti fanele ti communicate kumbe ti vulavurisana? A yo tsala, va nga ni kela mati n'wagezani, tani amukela, tani amukelo. Tango ti vulavurisa sweswo masiku hinkwawo, ti vulavula ka a ni a ndzeni ka xiyimo, a va nyika Xikwembu xa ku endla yini? Xa ku humesa. Halleluya. O se siku rin'wani lowa n'wanuna o apply-a ntirho. Loko a apply-a ntirho o wu kuma, se na madyambu ka kota ku n'wagezani i ni pfuxa hi 4, yi veka kwala n'wana n'wagezani. N'wagezani yi teka yi hlaya ni pfuxa yo sala kwala, yi ku a ta mi pfuxa pa se se to tlela. A ni vanhu lava nga na mbitsi to tlela, ti na mbitsi, a ni ta holova hlamulani to tlela ekuseni. Ha leya n'wanuna yo ya pfuka hi 8, a yi fanele yi kuma ntirho phela, a ku fanele ku dyiwa kaya. Se ya n'wanuna yi tsala yi papulana yi ku, mara wa yi nga ni pfuxa? U swi vona vana va ta fa hi ndlala n'wagezani. Mara mara n'wagezani, wa yi nga ni pfuxangi? Mara vana va ta fa hi ndlala n'wagezani, u swi voni na? Yi ku a famba mi ya languta xiphephana lexiya xi nga leyi. Loko a fika leyi, kuma n'wagezani a ringetini ku ku pfuxa hi 22. Halleluya. A ku pfukani mi hlamba mi ya bazini. Ma swi vona, a va luzekeriwe yini? A nga ha wu kuma ntirho. Se ku na Xikwembu xa ku humesa ka swiyimo sweswo. Se leswiwani ni hlohlotela va ndyangu ku swiyimo leswaku mi nga hlamulani a nkarhi wa so, i nkarhi wa ku mi communicate, i nkarhi wa ku mi vulavurisana, mi nga vi na silence language. Halleluya. Vulavula hi silence language, vulavulani, mi ta kota ku ntirho lowuwani Xikwembu xi mi humesa, mi wu kota, mi ya fika makumu. Halleluya. Xikwembu lexi hi xi khongelaka, hi khongela Xikwembu xa ku humesa. Va byele mi ku Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Xikwembu xa mina xi ta mi humesa. Petro i tshama a mbombomela, i tshama a ringeta ku famba ehenhla ka mati. Loko a wa famba, a ku mambirhi manharhu, a languta magandlati, a ku yo se a mbombomela, Yesu a n'wi khoma hi voko, a n'wi n'wina va ndyangu. Xikwembu xa halleluya. A hi sukeni hi yima hinkwerhu ka hina lava kotaka ku yima, ya ya khongelela rito leri. Xikwembu xi ya pfuna va ndyangu, xi va humesa, xi va kotisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen.